Duna su tempo tambe pa tuma decision corectamente. Anto nos lo bay acerca Electorale Raad si pa splica e brief door kico hues e fecha cu lo duna y purba ta semper transparente y bay wak kico ta e volgende stapnan. Kico abo mes a sinti awe den corte? Cos a bay bon. Argumentonan cu a worde treci dilanti di nos banda, nos abogado a defende su mes hopi bon mes. Ta ta den diferente momento cu hues a bisa e abogado di tegenpartij cu e ta bin den repeticion atrobe. Dus, pero den nos, nos ta para fuerte un biaha mas, nos ta kinana pa defende Partido Democracia Real, nos nos ta mira ke tin derecho existencia, nunca nos no a papia malo di Democracia Real, nos a bisa bon kla ku nos no ta interesa di bai den otro partido politico manera por, nos ta welen pa keda ku Democracia Real y esey nan mester respeta, anos no a hasi bigami. Dus ta e tegenpartij of e otro banda di dus ex ex bestuursledennan ta nan a a asocia nan mes na por y dus desrespecta nos statuto. Doctor, ki bo ta bisa e votadornan di eleccion 2013 na momento aki? Warda e sentencia 4 di juli pa tuma un decision? Mescos cu nos ta wardando ansiosamente, ban warda.